Mate PGR, VGR akachesong amen pen ilitum aphan nangpachipai. Pen ilitum APHLC a-leader atum tame rat aphan thandun tong thekthedet je PGR alongle eviction lote Karbi Anglong alongle kejoklo si itum matharong. Ilitum abang kali, rat atum abang lasonsi matharong. Labangso PGR, VGR kachesong anlo angkang kapathe, ardi kapaduk, ha Chief Minister level pen an tame vangsetlo ladak. Sita PGR alongle konatlo kedo? PGR alongle kedo ke apatu ke Sixth Schedule alongle arlo Kheroni alongsi do. Anke Kheroni alongle pulo tangte itum Sixth Schedule angkang ajakong dolo. Labangso alongle pima keklemji, eviction ma keklemji, plantation ma keklemji, kadokave ta itum ajakong dolo. Sita rat aphan labangso kachesong, ha Chief Minister level, Minister level, rat dun-et pen itum aphan je nangpaklanglo je PGR, VGR eviction lote Karbi Anglong akesung abangke kejoklo si rat aphan patheklong. Lasi apran chepadan ta dolo, ilitum APHLC atum tame dunlo, ahok tinun kok sadak chito chito dun. Sita itum aphan nangkapalu angthek abang lahenlo. Election aphrang si a-movement kedo, MLA election ahut, non Rongkhang pen ke a-vote ongmuchot si bang longthu. Lasi labangso alam ilitum leaders atum an ke thakon thek nangpo. Ilitum asar J I Kathar nangkejapon ke komatne hem aphuber along eviction alongle do, hala eviction nangji pu aphan le itum asar nangkejapon kali. Itum asar nangkejapon ke ha 1969 ahut ason non Meghalaya atum autonomous kelong, halaso autonomous state Article 244A ateng pen pachun nangji pusi ilitum aphan nangkejapon. Kali ma kalang? Number one clear lo kali lake. Lahenlo itum aphan sar nangkejapon ke. Lapen itum asar ke ilitum labangso autonomous state jongsi van nangji, implement nangji pulo tangte ilitum APHLC atum council ingdun nangji, MLA ingdun nangji, MP anta ingdun nangji pusi itum sar nangkethan. Lapen itum vanve ako sitame itum kelong ta a-Sixth Schedule. Avelo, avelo. Abangke dak council alongsi ajakong dolo. Tangte la council along itum aphan nangpulo je Sixth Schedule along paragraph 2 sub paragraph 7, angdeng pehini angdengso throksi ateng pen voter list kasemarji ajakong dolo pu dak itum chinilo. Lapen keklemji itum dak council along kangni prong election pen kehai atum pu dak itum chinilo. Sita non kedobom atum klemkle. Lasi ilitum APHLC atum council along ingni longsi para 2 sub paragraph 7 asai atum pachun nangji pusi itum klem. Lapen autonomous state, lapen paragraph 2 sub paragraph 7 jongsi kechun unlo pulo tangte Kheroni a-PGR, VGR eviction ji ke lake automatic si kekoklo. Ilitum asar J I Kathar aphan PGR, VGR eviction nangji pu protest damsetji akam avelo kedi. Council alongsi APHLC government ingnilo pulo tangte PGR, VGR alongle eviction nangji pu ke lo ipak nangkapali ding akam avelo. Sita non kedo prong a-council atum aphan ke lo kapale ke aphi alam lo, protest tong ho kache-ap, kachechok, kachetheng, apran kachepadam anta do-et anta, pini arni anta eviction abang klem ahedet. Lapen BJP a-government ke lake dak PGR along keklem ahelo. Lake ningkan kep ningkan suri le inghong ta klem un'elo. Ha RSS atum avedet, India along avedet, ipik dak eviction keklem un'elo. Athema RSS atum akemang amatsi bang Hindu Rashtra pulo kente. Hindu Rashtra pulote Hindu akhei aphan eviction ji akhei abang klemkelo. Lake itum chepaludun nangnelo. Sita non itum Karbi Anglong arat atum ke non ta Tuliram Ronghang kaningje alam si ahok tinilo. Bokolia alongle 90% eviction etlo to. Non 10% melo eviction ito. Hala 90% ke eviction alongle penap nangtum langtha. Hadak non komat si kedo ma? Bang ko-an mo dak pen kacheprek langtha. Lapen dak PGR Kheroni along ta prapjin nikre phopen eviction po pusi nangpu ma jadi. Eviction si, eviction seta hala bank do. Public office do hadak. Public school do hadak, government school. Halahei hui kapangho abang ke klemji. Seta council ke eviction la methang ahem chiphi noi aphan to hini mana. Tuliram Ronghang nang methang government school chiphi dam boi aphan to itum keplangji ma? Kali kadi. Kali. Itum kape-eviction atum ke illegal encroacher atum aphan. Tuliram Ronghang ke-eviction ke longle. Itum non poisa chutro bom a-bank longle. Itum a-ICDS office, halahei hui ke lake government public office lo, public funded office lo. Nangli neli ilitum kedam nangji office lo. Halaso office abang ke free. Hala illegal atum hadak ketot pleng, kekongchen, hala aphan ke latum odam hai ke. Lasi, lahei hui alam itum rat nangpa-clear nang. Non ilitum kadokave chinilo, ta rat atum chinine. Rat atum kamatha ke 8000 bigha longle, PGR along eviction lo tangte, 10,434 square kilometer alongle kejoklo pusi matha. Lason kali reality. Paragraph 2 sub paragraph 7, autonomous state kelonglo pulo tangte, PGR, VGR alongle ke emek limlam pen sila kedam. Kali ma kalang? Laso alam itum rat atum pale theklo tangte, ilitum party ingtang kring pen kem. Ta ilitum hai alam tang theklo tangte, PGR, VGR si lake bhari issue lo Karbi Anglong si. PGR, VGR issue si autonomous state tinkok po itum. Paragraph 2 sub paragraph 7 ta PGR henlo si tinkok. Kali ma kalang? Laso alam itum than thek nang. Lapen non a-statement chelar bomlo ke latum dei. Nikai isi anjuche po atum ta anju pangcheng-etlo. Kali ma kalang? Dei. Lason thakthak si kecheng-etlo ke PGR, VGR issue pu dei. Non ke PGR, VGR issue le la. Trading license na jabon chok. Dei. Voter list na jokpon-etlo, ilitum APHLC pen chesongpo. Hala ta jokpon-etlo. Lason thakthak si land patta hadak jokpon-etlo. Lasi non ultimately kacheplang tu abang ke, PGR, VGR pu abang ke, songve pu alanglitum chipu bom lilo. A-PGR, VGR masi asong amen chir-etlo. Itum hanan pu songve pu mati dei. Songve itum ke pu mati dei. Seta PGR, VGR pu ke isiver asong pu ke chesong dam kali. Kaprek kaprek asong jokpon pusi, non ke asong si pacheplang-etlo. Ta itum mek pen chechap che lagi. Ta bang akam keklem ke, PGR ke isi asong pusi chesong-etlo, a-president secretary bang hadak chebak-et.